Hello guys! Welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyok. So for today's video, babalik na po ulit ako ng Pasig para magtrabaho. So yun guys, touchdown po tayo. Thank you for watching. Bye-bye!